Salom horas marihita saluhutna. Di hamah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatani Tuhata jumolo mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata na gabi jamita di partangyangata na laus epistel di minggu patuluhon dung Trinitatis ima di tanggal 21 Juni 2026. Hatani Tuhata na tersurat di Matius bidu onom ayat 25 rodi ayat 34 jala topik ni minggu disi saluhukdo di ramoti debata pemeliharaan Allah yang universal. Ujahama dihita sonoma didok hatani Tuhata. Alani ido ubahin nahudok tuhamuna unang holsohok kamu hosamuna sumarihon si panganon. Manang daging muna pasari-sari parabiton. Da umarga hosa sian si panganon. Da umangat daging sian parabiton. Bere kamu mapidong akan namartonga-tonga langit. Akan naso manabur, naso manggotil, naso papunguhot tu sopo. Tongdo di parmudu-mudu. Amamuna na di banua gijangi nasida. Da godang dope hasurungam muna siani. Isi hamu marhuaso pagadahon ari-ari na nanggo sa asta gajangna anggotung sian pakolsohon ni rohana. Buasa atong holsohonom muna parabiton. Patakasamuma partubu ni bunga-bunga na diladangi. Akan naso mangula jala naso manggotil. Ahu madok tuhamuna garisi Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana gari somamake songo bunga-bunga sada. Asamolo songoni di parulosi debata duhu na diladangi na jongjong songon sadarion na tupa dipuruni marsugot nai lam hamuma lam so parulosanna o hamu siotik haporsiaon. Atong unang ma holsoan rohamuna. Madok ahama panganon nami. Ahama inumon nami. Ahama parabiton nami. Akasi pelibegu do makarikoton saluhutna si songoni. Di boto amamuna na di banua gicangido naung rikot akai di hamu. Sai jumuluma lului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon na dosude aka odeng tu hamuna. Atong unang ma holson hamu arimar sugut ai sarihonon ni arimar sugut do nariko disi. Sae do molo masih porsan hasusaan nabe aka ari. Imahatan itu hata. Di hamuaka damang dohok dainang sasitong na turpukon na pura dopeon gabe jamita dihita di partangyangan manang epistel di minggu taate. Topek na di minggu pasapulo paton dung Trinitatis di tanggal 21 September 2025. Lapatan na tangguk dope tahun. Jala topik ni minggu disi debata pai baruhon ngolune bangsona. Jadi boy mamuse taida video naung hupato mutomu hami mardo mutusi. Benahid do judulna satiki unang ma holsoan rohamuna. Jadi boy do akamang dohot tamuinang pamoraho kita tabuka muse video asa lam tumakas dihita turpukon. Nuaing akamang dohot tamuinang taida ma muse turpukon mardomu tu topik ni minggu tai namadok saluhuk do di ramoti debata. Jadi turpukon nuaing taida majo sian kacamata ni topik ni minggu tai saluhuk do di ramoti debata. Molo di hati Indonesia dibain pemeliharaan Allah yang universal. Marhiti adong mamanang napiga nanaing dohonon na tuhita sian turpuki.
Ponomak rupani adong dutulu binereng na naing dohonon na tuhita. Na parjulu totu turpukon naing menegaskan tuhita saluhu na pabua saluhu do diramoti debata. Ima jo na parjulu na buita ida. Saluhu do diramoti debata. Jadi molo didok disi saluhut basudia te tanpa terkecuali. Lapatanna dakola jolma, dakola nau, dakola kabu, sudi jolma na di portibion. Anon taringot tu jolmai tentang manusia bangsa tumakas mayano muse tabige diturpuk evangelium manang di jamita tu hari Minggu. Dohot dua kapahapahanan, dohot dua kasuasuanan, dohot sudi na tinopan itu hane. Jadi molo didok saluhut sudi na adong di portibion, termasuk do akatobak. Alani molo adong na manigay tobak, na manigay akasuasuanan na diladangan, sama saja dengan merusak ciptaan Tuhan. Manang manigay na niramotan ni Tuhan ni. Laut pe, sungai pe, diramoti Tuhan ni do. Hatik pe, jolma do, nasu menyadari gabe lomo-lomo narupani manigay mencemari dohot mabainak kana sosuman tu nani ramotan ni Tuhan ni. Jadi sutuk ta pikir holak kita diramoti manang dipelihara debata sudedo. Molo di bagas satrupukon diguari akapidong na martonga-tonga langit di parmudu debata. Kapidong na martonga-tonga langit di parmudu-mudu debata. Dakolani dohot doa kabunga-bunga manang duhut di ladang di do. Jadi molo tabigi turpuko sasitong na gabe dipaingok dohita taringot kita tu sada dekor nasai jut-jut dia dehon ama manang pungwa dia merupani disarihot do. Disarihot do tok tongolu tasaleleng mangolu di tanoon. Ima didok hatani edde. Budi pianon ta pagajang yate. Jadi ima jona parjulu nanaing dohonon natu hita marhite turpukon saluhu do disarihon debata. Au hamu sudi disarihon debata. Di parmudu-mudu debata. Ima molo bahasani turpuk tau. Napadua hon tentu molo disarihon debata du sudi natino panai termasuk mahita disi tentu suku-suku ta ima songo dia ma rumang manang bentuk ni panarihonon ni debatai disudi disaluhu nanidok nanak kining aning rumang ni pangaramotion ni debata. Jadi molo takas taparrohaho turpuki sasitong narak kolat tolu rumang manang bentuk panarihonon ni tuhatai molo au mamereng adong do 5 bagian bolon panarihonon ni tuhatai bentuk na rumang na tutu na parjulu na pasti si panganon. Jadi disarihot Tuhan itu si panganota holani naolo do hita say jumulu mabiar aman non langon nami ahama panganon nami nita rupani. Tapi bukan berarti dengan pangatusio si songoni gabe sombulau-lau pe. Molo tabukan no video nami di tanggal 21 September nasalpui nidok do disi molo didok harupidong na martonga-tonga langit di sarihod debata bukan berarti holan na mo do pidongi. Holan na mo jap lau do ibana tu laut mangalului dekke manarihon geleng na. Lapatan na dilului pidongi do si panganon na. Alai pos rohani pidongi nga dipatuduhod debata. Nga adong diparade debata. Jadi hita pesongoni do. Tang narupa ni gabe holan na mudu pita gabe somulau-lau behita. Tangina ni do na. Na pasti disarihod do si panganota. Imana parjulu rumang ni panarihonon ni Tuhani. Napadua akon bah tutu bah si inumo nate. Bagian ni si panganon ni maju ita dokon. Parabiton musedido. Parabiton musedido. Jadi sandang pangan papan disarihot Tuhan taido. Dipertudus bere kamu maju bunga-bunga na diladangan duhuti ninna.
Masa mangat, masa usurung sian hita. Jadi disarihon hita udo nasai pitor holsoan ahaman non baju ni keleku. Omma ni misalnya masuk maun tuaka na pasikolahon dana kate tuaka na danak tu SMP tu SMA ahama benon ninna. Sarihonon ni Tuhan itu alai dang badi deki sia langit atok tong do duluat tada ba karejo do hita mangalului na patuluhon inganata tempat ta di dia di sarihot Tuhan itu sahalinai dangadong ai dang gabe tukang mebel tu hatai manang ado warni properti di baik perumahan di tadau di sarihot do si panganon si inumon parabiton dohot inganata jala natumakas di si hosa hanguluan hosatai di sarihot tu hatai hita do naso mangargahon hosata si pata gabe umarga si panganon dohot parabiton sian hosaita baen anggo tu hatai idubin na di si umanga do hosa sa si pangano do sian parabiton alai jolma olo do gabe diabaikan nyawanya hosana nguluna sian si pangano do parabiton na palimaho totu ari-ari ni nguluta jalan hidup jadi molo au yang mangalapati akamang dohot tamunang molo didok jalan hidup marlapatan mau masa depata molo di ayat 30 opati didok hari marsugut, hari esok, hari besok. Jadi Tuhan paradihon, manarihon tu hari marsugut. Hita do naso parduli tu hari marsugut. Anggo tu hatai ngadi parade. Alai taingok muse nak pesong oni dang nagabe holan na mangamudu pita terima bersih. Oh, jangan. Tong do ikon mulau-lau. Imana taida di bagasan turpukon waing napaduahon. Jadi rumang ni panarihonon ni Tuhani adong di 5 bentuk ibana nakkiningan. Bahkan mungkin gabe onom tadokon natai si panganos sinumon parabiton inganata nakkiningan hosa dohot masa depata. Napatuluhon nanaing dohonon ni turpukot tuhita unang ma holsoan rohamuna. Molo diramoti do hita, molo diparmudu-mudu debata do hita, sada do na dipangido Tuhani sian hita nuaing, unang ma holsoan rohamuna. Mungkin lebih tegas na naing dohonon na unang pa holsohu. Holsoan oke, alai unang pakehu ate. Hola tahu do na tabo pakehu. Unang pa holsohu. Unang pa biarhu. Ya kana pakehu. Memang dak tabu. Unak pa mokmokku. Unak pa kurusu. Unak pa tibuhu. Ay gabe suko dotok pa tibuhu. Unak pa pedekku. Doho takka na pakehu. Jadi disoru pa ni. Unang pa holsohu. Ay gabe didok kita nosiotik hapor siyaw. Taingo tate. Unang gabe upos rohani pidong di panarihon ni debata di nguluna sian hitaon. Unang gabe upos rohani duhut sian hitaon. Haru pidong dak kolsoan hape hita say holsoan. Unang gabe ujago pidok siak kita te. Sutung di pare keli pidongi hita anon. Sutung mau didok cemen lo in narupani. Alain manusia apa? Sutung gabe di pare keli pidongi. Hita do mamarek keli pidong. Ong gabe terbalik kate. Sutung mekel pidongi mamerek kita. Sutung gabe di pidongi itu hita siotik kapor siao. Macai takas didok di bagasa trupukon sumurung do hita siani sude. Jauh melebihi itu semua. Di ayat 26. Jadi sumurung umarga do hita siani. Jadi molo ido naik pangatusion. Nah, kenapa harus takut? Kenapa harus khawatir?
Mardumutusima akamang dohot tamuinang adong matulu pesan penting didok di bagasa turpukon na parjulu si pelibigudo na holan makarikoto si panganon si inumon dohot parabiton. Bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah. Jadi molo takas do tatadda debata taha porsiai debata sesungguhnya dakpola pahol sohu hita disi sari honon ni debata do hita. Jala unak pola tauji Tuhan niate. Arak toho iso tungga benita rupane. Ima pesan na perjulo na naing dohonon na tuita. Totuna padua hon di boto amamuna na di banua gicangido naung rikot akai di hamu. Bapamu yang di sorga tahu bahwa kamu memerlukan semuanya itu. Jadi sotuk tapikir hola kita nama boto irikot di hita. Tuhan ini pedi boto do rikot do di hita. Hai mahila do no tuhate molo salak-salak kita. Hati. Mahila do tuhate imamerek kita rupani. Di paradi do ulosta. Parabitota si panganota. Ibarat ni prasmanan. Day naik kolau do hita tu mejai. Mabuat si pangano ni. Tang rusa diri no niate. Tabuat do rupani. Nga disibe sude. Molo di restoran. Udah disiapkan semua. Tapi kita harus mengambil juga ikut tasedok dotok tu pamangatai. Dang masuk sadiri no niru pani butok sadiri. Diboto amamuna na di banua gijangido naung rikot akai dihamu. Ido didok. Napa tuluhon say jumoluma lului hamu harajau ni debata dohot hati goran na dungi tabahonon na dosude aka odeng tu hamuna. Say jumulu ido didok. Carilah dahulu. Jadi dang nama dok gabe dang rikot parabito, dang rikot si pangano si inumon dohot aka na asing rikot. Alai cari dahulu. Rikot do mangalului si panganon, rikot tiyan. Isu tungarong na munafik, buhay mangulu tanpa makan. Tangadongi. Rikot do mangan. Alai jumulu malului hamu harajau ni debata. Jadi ini masalah prioritas do. Dia do na perjolo. Harajau ni debata do satawi manang na dirajai butuhana. Dirajai subionna, dirajai pamanganna. Harajau ni debata ma jumulu dilului. Asa porsia do hita akaudeng nasingi sarihonon ni debata do imuse dihita. Sai jumulu malului hamu harajaun ni debata. Dang didok disi holan harajau ni debata malului hamu dangenna. Sai jumu luma cari dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Hatong pos marohata sarihonon ni Tuhan ido hita disude parngoluota alai huhuk mahita mangula akaulauta. Amin martangiang mahita. Moleate di hotu had di hatam no kubigi hami. Pauratom may di bagasan rohanami. Asa di parbiho katami parbuen adenggan parbuen atongki. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.